Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Бөгүн чараш, байлак тыва дылывыстың хүнү, ынчангаш ыраккы Япониядан изиг байыр. Мээң-биле кады бөгүн Пуню Пуню амытаннар силерге база изиг байыр чедирип турлар. Мен ак адыг мен. Ак адыглар кайда чурттап турар, билир силер бе? Мен диис мен. Билир мен. Ак адыглар Арктикада чурттап турар. Арктика дээрге кайда чүвел, билир сен бе, диис? Мен, ыт, шупту чүвени билир мен. Арктика дээрге соңгу чүкте. Ында соок. Шын-дыр, мээң чурттап турар черимде мээң ынак чемнерим бар. Мен хаван мен. А сен кым? Мен пингвин мен. Пингвиннер кайда чурттап турар? Ону мен ам бо хүрең адыгдан айтырайн. Хүрең адыг, пингвиннер кайда чурттап турар, билир сен бе? Ийе, пингвиннер мурнуу чүкте, Антарктикада чурттап турар. Шын-дыр. Ам хүрең адыг пингвинден айтырып тур: «Сен ак адыгны көрген сен бе?» «Чок, мен ак адыг-биле ужуражып шыдавас мен, чүге дизе ак адыг соңгу чүкте чурттап турар, а мен мурнуу чүкте чурттап турар мен. Ынчангаш ужурашпас бис». Бо эглиичел, шөйлүүчел ак адыг Арктикада чурттап турар. Эрткен видеода айтырган мен, бо бичии пингвин соңгу чүкте чурттап турар бе? Чок, пингвиннер мурнуу чүкте чурттап турар. Бо чыпшынчак адыг биле диис. Ам бо өттүр көстүп турар хаван. Чаражын көрүңер даан, шөйлүүчел, шөйүптерге өттүр көстүп турар. Кылагар. Бо база шөйлүүчел, өттүр көстүп турар, кылагар ыт. Ынчангаш шуптуңарны байырлал-биле, Пуню-пуню. Аŋчыгаштардан изиг байыр.